Selamat Hari Minggu Madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu pa-25 hondung Trinitatis. Hasitolu sadaon ni debata. Doho topik. Namanahan ro di ujung ido paluaonna. Taparade marohata marede mahita sian buku ede nomor tolu. Ayat sada ro di ayat tolu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, ianggo poda na diau, dang au na punasa, poda ni namar suru au doi, mulo adong manang ise na mambahen lomo ni roha ni amai, botoon ni do taringo tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhatao ni sian roha-rohaku sadiri. Songon nadidok ni surati, akka batang aek na mangoludo mabaor sian pamatang, nina porsea diau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata nasangap jalana badia. Diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite tondimi. Dibaheni do hupangi do hami nuaing tuho. Lehon ma dihami roha pangoluyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon na ni dokmu. Songon manguloi ni anak tu amana. Say pararat ma harajaonmu jala say tabay ganup ari bilangan ni akka na porsea diho. Asalam tarbarita goarmu na badiay. Jala dapotan hanguluan hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ende nomor 444 ayat sada rodi ayat 2. Tangihon pamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo sahatu patik pasapulon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, ro di na di Bagasan Aek, na ditoru di tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ayo na uhumna dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamuma pabadiaon nari minggui, dina ono mari maulanamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula, anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe, na mangibati hutam, ay dina onomari dori topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubay na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiay. Patik palimahon, ikon pasangoponmu donatorasmu,
Asa martua ho jala leleng mangolu, di tano nanileho ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako holo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan colma. Patik pasapuluon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Beado pandok ni debata taringo tupatik na sapului odo. Audo Jahoba de Batam nina debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tupino parna, lo di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni aka nasogoroha diau. Ale asido rohaku di aka nama ribu-ribu, akan namarholong ni roha diau, naso mangalau si patiki, songonima sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargogo imahan, mangulahon na umbar tu patikmi. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 425, ayat sada, dohot ayat tolu. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa nami dohot pangalaw sion nami nagodangi di jolom, tatap mahami marhite-hite asi ni roham, jala sesa madosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan asadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon mandi debata na di Gijang. Amen. Mari demahita sian buku ede nomor 754 ayat sada dohot ayat 4. Hatani debata turupuk epistel di hari mingguon ima nanienet sian sada Samuel bidudua ayat sada ro di ayat 10 tajahama marsikat soring. Dungi martangi yang masih hana ni nama marolopolop marohaku mida Jahoba tibuldo taduku di bagasan Jahoba nahirtap situtudo pamangaku dopak aka musuku umbaen nalas rohaku di pangurupion mi. Unang saydak dati hamu manenge-nengehon hagijangon, unang ruar hata jukat sian pamangan muna, ay Jahoba do debata na puna aka parbinotoan, jala ibana dumasing aka pambahenan. Aka nalobian na saylaon laudo masari si panganon, jala aka narapar hian marlangge-langge, pola tubuan anak pitu nahol hian, jala merus boti si torop anak hian. Jahoba do na mambahen pogos dohot mambahen mamora, ibana do paijurhon laos ibana patimbulhon muse. Saina ramutan na do pat ni aka na niasina, alay say parende pon na do dina bagasan haholomon iyang go aka parjahati, ay dada binahen ni hagogoon sa diri marhuaso bawa. Ima sahatna,
Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naung peopsa. Amen. Mari demahita sian buku ende nomor 770 ayat sada dohot ayat tolu. Tidakon maha porsiaw tayi songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siya to di porbadia. Andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban wagijang na nungulu dia di patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogotu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan alak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema kor puji-pujian sian inahanna, diuduti ma sian ama agape.
Titing namasa dihuriata di mingguon tanggal 17 November 2024 naparjolo dana nasorang di basa-basahon tuhat tado sada dana bawa di keluargani Amang Antonius P. Simanjuntak ST Inang Boru Sitinjak Eskom na di hari Minggu tanggal 3 November 2024 inganan nasida di Jalan Haji Bain lapangan tembak Uik Onom di keluargani Amang Jeffrey A. Silitonga Inang Boru Manik na di hari Jumat tanggal 8 November 2024 inganan nasida di Jalan Haji Bain RT 003 RW 006 nomor 22 lapangan tembak Uik Onom. Napaduahon ruas natamba. Tajalodo gabe ruas di Huriata Ima keluargani Amang Winer Supranto Tampu Bolon Inang Tiur Maida Boru Pasaribu Rap dohot sada ianakon nasida boru narosian HKBP Cengkareng Resort Cengkareng inganan nasida di Jalan Bunut nomor pitu RT 06 RW 04 Kelurahan Pondok Ranggon Kecamatan Cipayung Uik 2 Napatuluhon ruas Parguru Sadarion tajalodo gabe ruas Parguru Ima Markus Antonius Ambarita tanggungan ni keluarga J Ambarita SE Boru Siahaan maringanan di Jambore Raya nomor 10 sada Kelurahan Cibubur Uik Walu napaopaton pangunjungi Partangiangan Uik Hari Selasa tanggal 10 November 2024
Patupaon ni huria do pangunjungi pertangyangan uik sada sahat rodi uik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia uip nama jabui ima BPH Laos masohot masude sermon kategorial. Napalimahon Dewan Koinonia seksi sosial tabuan ma ditangyang ta akaruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di titingta. Komisi Kasih hari Rabu tanggal 20 November 2024 patupaon ni huria do pelayanan Komisi Kasih siganup bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM lantai sada. Marulaon Nabadia. Na di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 nunga di patupahuria pakobasion ulaon Nabadia tusahalak ruas ni huria ala di bagasan parsahiton ima amang sintua aha sitio uik 2 di bagas nasida. Napa onopon minggu ujung tahun parhuriaon. Hari Minggu tanggal 24 November 2024 ima minggu ujung tahun parhuriaon. Parningotan di aka naung moding jahahonotama aka goar ni ruas naung moding na sataon parhuriaon. Papituhon par guru malua tahun ajaran 2024 sahatu tahun ajaran 2025 dohot parmingguon ibadah khusus. Mamuka hari Minggu tanggal 24 November 2024 masohot majolo marguru malua dohot parmingguon ibadah khusus domu tu persiapan Natal ni huriata. Napawaluhon, panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur pa 45 tahun tahun oikumene inklusif. Na di hari Rabu tanggal 6 November 2024 nasalpu nunga di patupahuria pembubaran panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur pa 45 hon tahun oikumene inklusif na niuluhon ni padita jala di pasahat panitia do tuhuria hasil pesta gotilon godangna 887.143.425 rupiah. Maulia tema di pasahat huria tusude panitia suang songoni tusude ruas naung manupahi ulaoni Tuhan mamasu-masu hita saluhutna. Pasiahon boa-boa. Hobar tu program kerja ni huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tusude ruas ni huria asata pasahat bema pelean tahun tu huria manang tu sintua uik tabi. Pasapuluhon Majaha Surat Sian Distrik Jakarta tanggal 15 November 2024 nomor 518 garing D Romawi 8 DKI garing 10 Sada 2024 perihal pemberitahuan bakti sosial Inahana Distrik. Kepada yang terhormat Bapak Ibu Pendeta Resort, pimpinan jemaat di tempat. Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Sesuai dengan keputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tanggal sia 10 Agustus 2020 tentang program kerja dan anggaran keuangan tahun 2024 yaitu
program kerja Inahana Distrik, maka akan dilaksanakan bakti sosial Inahana HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Bakti sosial tersebut akan diberikan kepada para pemulung, tukang sampah, dan pengemudi ojek pangkalan atau online. Kegiatan tersebut akan dipimpin oleh Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, didampingi Kepala Bidang Koinonia dan pengurus Inahana Distrik. Adapun kegiatan bakti sosial Inahana Distrik akan dilaksanakan di 6 wilayah, yaitu pada A. Kamis 28 November di Jakarta Timur Sada, Jakarta Timur 2, Jakarta Barat, dan Jakarta Pusat. B. Senin tanggal 2 Desember di Jakarta Selatan. C. Selasa 3 Desember di Jakarta Utara. Narahubung Nyonya Tampu Bolon Ibu Mary Borusiahaan, HPWA 08 10 tolu 14 15 0054, Dohot Pendeta Ridhoi Boru Batubara, HPWA 0813 16 32 588. Demikian pemberitahuan ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasama yang baik, kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Teriring salam dan doa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Pendeta Bernard Manik MTH, tembusan pengurus Inahana Distrik Pertinggal. Songonima sahat dititing di minggu tasadarion, akatiting nama ngihut, boi mata jaha di warta jemaat naung tatiok be. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tabigima kor puji-pujian sian wiksa plusada diuduti wiksada.
Marede mahita sian buku ende nomor 700 sada ayat sada dohot udutna laos papungu pelean sada A dohot sada B. Di Tuhan
damai ni debata, na semurung sian salut na roha, ima mandongani hati-hati dohot pikiranmu na, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas dihita salutna, amanginang, hata ni debata nagabe turpukta di minggu pa 25 hon dung Trinitatis ima sian Evangelium Matius bindu 24 ayat sia saat rodi ayat 14. Matius bindu 24 ayat sia saat rodi ayat 14 hujahama tuhita salutna. Dungi pasahaton nama hamu tu haporsuhon pola pusona dohamu gabe hosoma ni bangso salutna hamu ala gorahu. Jadi torop ma tergasip di tikii gabe masih jehan jala masih hosoman ma dungi hehe ma lan panurirang pergap-gap mangaliluhon torop jolma. Jadi ala nalam rarat nasouhum lam tu ngali nama ha holongan ni roha di jolma godangan. Alai nama nahan rodi ujung ido paluonna. Laos barita honon do barita na ulion na taringo tu harajoni dilihat portibion. Lao maka tidak kosa tu saluhut bangso dungpei asaro ujungna ido sahatna selai horasma dihita salutna amangna. Andorang masuk tu hatorangan so masuk kita tuh hatorangan turpukta di mingguon. Jadi adong do pepatah mengatakan kenal tanda sayang, tidak kenal tanda tidak sayang. Mungkin saya rasa kita semua yang ada di sini tidak mengikuti perkenalan di tanggal 27 Oktober na salpui. Jadi saya akan memperkenalkan diri saya kepada kita semuanya amang inang. Ya guarhu Pandita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan. Inang nahu alap boru nirajai boru huta barat. Hami pindah sian HKBP Takengon tu Cibuburon. Jadi ima perkenalan singkat sian hami amang enang horasma dihita salutna. Kaku ate amang enang ate. Kaku hian ate. Memang lidah saya ini udah kayak kayu keras tadi. Tapi saya tetap berusaha. Amanginang yang saya kasihi di dalam Yesus Kristus, firman Tuhan kita di pagi hari yang indah ini membicarakan tentang akhir
tentang akhir kehidupan, tentang akhir masa yang nanti akan datang. Semua kita akan mengalaminya. Itu kita lihat melalui firman Tuhan kita, di mana pembicaraan antara Tuhan Yesus dengan muridnya. Ketika itu orang Yahudi yang diwakilkan oleh murid-murid sangat membanggakan keyahudian, kebangsaan umat pilihan itu yang digambarkan dengan bait suci yang begitu megah. Tuhan Yesus mengatakan tidak akan ada lagi batu yang tersusun. Satu saat nanti akan ada kehancuran yang dialami bangsa itu. Lalu murid-murid Tuhan Yesus mengatakan, kapan itu terjadi? Apakah itu kesudahan semuanya? Disinilah awal Tuhan Yesus mengatakan, menyampaikan akhir dari segalanya yang didahului oleh penderitaan. Dan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus seluruhnya sudah terjadi. Seluruhnya sudah terjadi sampai saat ini. Kita melihat dari sejarah kehidupan bangsa Israel, di mana bait suci itu memang betul-betul dihancurkan ketika itu di tahun 70 setelah Masehi, di mana Jenderal Titus membawa 30.000 pasukannya menghancurkan Yerusalem beserta bait suci yang dibangga-banggakan bangsa itu. Bait suci itu hancur rata dengan tanah. Itu menyatakan apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus itu nyata adanya. Akan kehancuran bait suci dan diikuti oleh perang. Perang antara bangsa dengan bangsa, perang antara kerajaan dan kerajaan, dan itu pun sudah terjadi. Banyak terjadi peperangan antara bangsa. Sini maksudnya suatu bangsa yang terdiri berbagai macam etnis itu mengalami peperangan. Terjadi pemberontakan di suatu bangsa oleh etnis yang berbeda melakukan pemberontakan, merebut kekuasaan, atau yang dikatakan revolusi. Begitu juga perang antara kerajaan dengan kerajaan lain, antara negara dengan negara lain. Itu pun sudah terjadi, dan sampai saat ini bisa kita lihat itu masih terjadi perang antara Ukraina dan Rusia. Apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus kepada muridnya, semuanya sudah terjadi dan sedang berjalan sampai saat ini. Dan kita tidak tahu bagaimana nanti seterusnya perang akan yang datang nanti. Tergantung eskalasi yang ada. Ibu bapak dan saudara-saudari yang saya kasihi dalam Yesus Kristus,
dalam situasi peperangan, permusuhan, ada juga di situ dikatakan nabi palsu. Orang yang mengaku-ngaku sebagai Yesus, sebagai Mesias, dengan tujuan untuk menyesatkan orang-orang percaya. Kita bisa lihat pada masa ini, banyak sekarang orang memperlihatkan sebuah kuasa, mujizat, dan menyatakan bahwa aku adalah hamba yang sejati. Zaman ini banyak para tokoh agama memperlihatkan banyak mujizat. Dan itu mempunyai daya tarik yang luar biasa. Orang pasti sangat terkesan melihat praktek-praktek penyembuhan yang dilakukan. Dan orang yang sedang sakit pun pasti merindukan kesehatan, makanya dia mau mendatangi. Di sini bukan kita mau menolak hal-hal mujizat, tetapi kita diajak untuk lebih hati-hati, waspada dengan keadaan itu. Tuhan Yesus benar datang dengan kuasa yang luar biasa. Dia mampu menyembuhkan penyakit demam, kemasukan setan, orang lumpuh, orang buta, bahkan dia bisa membangkitkan orang mati. Tetapi tujuan Tuhan Yesus datang ke dunia bukan untuk mujizat itu. Mujizat dilakukan Tuhan Yesus mau menunjukkan dia berasal dari Bapa. Mau menunjukkan Tuhan Yesus memang betul-betul Mesias. Menunjukkan memang betul karena bangsa Yahudi suka sekali meminta mana tanda kalau kau buktinya putra Allah atau Mesias. Maka ditunjukkan Tuhan Yesus bahwa dia betul-betul Mesias melalui mujizatnya. Tetapi bukan itu tujuan akhir dari Tuhan Yesus datang ke dunia. Tetapi menyampaikan Injil kebenaran, Injil kerajaan sorga, bahwa seluruh umat manusia di dalam nama Yesus diselamatkan dari segala dosa-dosa. Dan tujuan utama kita adalah bagaimana kita mengenal pribadi Yesus, merasakan pribadi Yesus itu, memahami pengajaran-pengajarannya supaya kita ikut di dalam rancangan keselamatan itu. Jadi bukan mujizatnya, tapi di zaman sekarang banyak orang hanya fokus kepada mujizat-mujizatnya. Dan itu pun sudah terjadi di masa-masa kehidupan Tuhan Yesus. Sudah dilakukan Tuhan Yesus pun mujizat memberi makan 5.000 orang. Dan Tuhan Yesus mengatakan, ikutlah aku, akulah Mesias, akulah yang dijanjikan oleh Musa. Orang-orang yang sudah menerima mujizat itu pun masih meminta tanda, belum percaya. Jadi hanya fokus kepada mujizat sehingga
tujuan utama Tuhan Yesus datang ke dunia ini tidak kita dapatkan, tidak kita pahami. Sehingga kita dibutakan oleh praktek-praktek mukjizat pada masa ini. Begitu juga amang-inang tentang nabi-nabi palsu saat ini dan dari dulu sudah dan sedang terjadi, di mana orang menggunakan atau mencomot firman Tuhan untuk kepentingannya sendiri, atau dengan atas nama agama itu penuh kasih untuk meloloskan kepentingan kedagingan. Di zaman ini sudah ada gereja melalui tokoh-tokoh agamanya, pemimpin-pemimpin agamanya sudah melegalkan yang namanya perkawinan sejenis. Dengan membawa firman Tuhan, dengan menyimbolkan, sampulkan gereja atau agama, dibilanglah kasih. Dan melegalkan perkawinan antara sesama jenis. Dan itu sudah terjadi. Banyak gereja-gereja sekarang sudah melegalkan itu. Dan banyak juga orang-orang mengatakan tentang akhir zaman. Akhir zaman terjadi pada hari ini. Kita ingat orang-orang seperti Marga Subuea waktu itu, saya ingat Mangapen Sibuea, dia membilang hari tanggal dipastikan itu kiamat terjadi, membicarakan masa yang akan datang. Sudah terjadi saat ini dan sedang terjadi praktek-praktek nabi palsu untuk kepentingan kelompok atau pribadinya. Amang-inang, disinilah Tuhan Yesus mau mengingatkan kita melalui firman kita pada hari ini, supaya kita waspada di masa-masa saat ini. Harus waspada kita melihat fenomena-fenomena yang saat ini terjadi. Jangan semudah kita terjerumus, terikut dengan pemahaman-pemahaman yang salah, sehingga membawa kita tersesat. Begitu juga amang-inang di dalam menanti akhir-akhir zaman ini, orang-orang percaya dikatakan akan menderita. Kalau dikatakan yang namanya penderitaan, kita pasti takut. Kita pasti bersedih yang namanya kalau kita disakiti. Kita pasti menangis kalau kita disakiti, baik itu secara perasaan, secara tubuh kita, fisik kita. Kalau kita disakiti, pasti kita menangis. Kalau kita dikucilkan, pasti kita bersedih. Apalagi kalau kita disiksa, dilaporkan kepada pihak yang berwajib. Bukan karena salah kita, tapi mungkin karena fitnaan. Pasti kita bersedih. Kita menangis mengalami hal itu. Tetapi yang pasti, yang harus kita pegang, ketika kita mengalami penderitaan itu, kita lihat Tuhan Yesus.
Jangan sampai kasih yang ada pada kita, yang diberikan Tuhan Yesus, hilang karena penderitaan itu. Jangan sampai harapan kita kepada Tuhan Yesus hilang karena penderitaan yang kita alami sehari-hari. Saya sudah rajin ke gereja. Setiap minggu saya ke gereja. Dari masuk pagi saya ikuti. Masuk siang saya ikuti karena ikut kur, kan seperti itu. Masuk sore pun saya ikuti. Punguan mana yang nggak saya ikuti, kan? Punguan ama. Tetapi kenapa Tuhan saya menderita? Kenapa orang-orang mengata-ngatai saya, memfitnah saya? Kenapa orang-orang membenci saya? Kalau seperti itu, lebih baik biasa-biasa sajalah. Ngapain rajin-rajin kali ikut beribadah setiap hari Minggu? Ngapain setiap berkumpul punguan-punguan saya ikuti? Biasa-biasa saja. Dan itulah muncul yang dikatakan kasih itu dingin. Karena penderitaan itu. Karena permasalahan yang dihadapi secara terus-menerus. Apa yang harus kita lakukan? Kalau menurut firman Tuhan kita diajak oleh Tuhan Yesus untuk bertahan setia dengan sabar. Mari kita amang-inang sabar menghadapi permasalahan yang datang silih berganti. Andalkanlah Tuhan Yesus dalam hidup kita, apalagi kita menghadapi banyak masalah di hidup ini. Jangan kita andalkan pikiran kita. Jangan kita andalkan kekuatan kita atau apa yang kita miliki di dalam dunia ini. Karena itu sifatnya sementara, dan kalau kita andalkan itu semua, kan ada istilah di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Apa yang ada di dunia ini tidak ada berkesudahan. Apa yang kita miliki belum tentu itu puncaknya. Ternyata masih ada lagi orang yang lebih hebat lagi. Nyatanya kalau itu yang kita andalkan, kita tidak akan bisa melewatinya. Jadi hanya Tuhan Yesus sajalah yang harus kita andalkan di dalam kehidupan kita, di dalam pengharapan kita, apalagi kita menghadapi banyak sekali masalah. Hanya kepada Tuhan Yesus. Maka di dalam tema kita dikatakan orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Namanan rodi ujungi do paluaun. Kita harus bertahan untuk menang. Mari kita amang-inang bertahan. Dan terakhir, apa yang kita lakukan di dalam hidup kita menjalankan firman Tuhan dengan tidak terjatuh kita ketika mengalami banyak permasalahan, itulah Injil Namangulu. Itulah khotbah yang hidup itu. Ketika kita tetap setia menjalani hidup walaupun banyak masalah, itulah firman Tuhan yang hidup yang bisa dilihat oleh banyak orang. Dan dengan itu, dengan kehidupan kita yang percaya kepada Tuhan Yesus,
banyak orang percaya kepada Yesus Kristus melalui hidup orang percaya. Maka firman Tuhan bisa tersebar sampai ke bangsa-bangsa yang lain melalui kehidupan orang percaya. Dan kapan itu terjadi akhir zaman, itu bukan urusan kita, itu adalah urusan Tuhan. Urusan kita adalah melakukan kehendak Tuhan. Dan Tuhan Yesus seperti firman Tuhan kita pada hari ini. Amin. Mari kita berdoa. Mandok maulia tehami Tuhan tu adopanmu na sumurungi. Di pargogoiho do hami ale Tuhan, boi hami ro tu bagas jorom na di manogoton marhai pason ale Tuhan. Boi hami mamuji pasangapon goarmu nabadiai, dohot manangihon hatam nabadiai. Pargogoi mahami Tuhan, parbisuhi mahami, mangulahon hatami, asa boi hami manahan rodi ujung, dungi malua mahami. Mauliate ma Tuhan, marlas ni roha do hami, ala di basa-basa ho, sadadak danak bawa di keluarga, si manjuntak boru si tinjak na di hari Minggu, dohot di keluarga, silitonga boru manik na di hari Jumat. Mauliate ma Tuhan, ramoti madak danak, suang songoni sude keluarga. Nang di ruas nami na tambah ima keluarga tampu bolon boru pasaribu rap dohot sada ianakon nasida tuhodo hupasaton hami asa gabe ruas nama ngulu di bagasan hapor seaon. Mauliate ma Tuhan, nang songoni di akadongan nami namar sahid di rumah sakit, ima amang iegultom di RSCM, amang hasiagian di rumah sakit UKI, Samuel Siahaan di rumah sakit Ciracas, Chelsea Boru Bagariam di rumah sakit Sentra Medika, nang dohot dongan nami di bagasan pemulihan, di bagas nasidabe perawatan ale Tuhan. Ima Kelvin Pakpahan, inang Simanjuntak boru manurung, inang Hasibuan boru maniuruk, tuhoma Tuhanmu pasat hami, nasida asa homa na mga lehon hamaluman ni sahit tu nasida. Pargogoi ubat na pinake nasida, asa lam tumibu malum nasida. Mauliate ma Tuhan, ramoti mahami sude ruasmu, sian na met saat rodi nama godang, dohot akalan sia. Na di bagasan parsikolahan, lehon Tuhan hai pason, habisukon tunasida. Na mga luluhon par karejoan, tumibu dapot karejo nasida. Na di bagasan arsak ni roha, homa Tuhan, mga lehon sude na rikot tunasida. Suang songoni sudi aka program ni gereja nami, tuhomat ho Tuhan hupasat hami, asa ho na jumadi hosa, lehon hasadaon ni roha tu sude hami, par halodom dohot sude ruas ni HKBP Cibubur. Mauliate ma Tuhan,
tangihon matang yang namion, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami Tuho. Amin. Marende mahita siang buku ende nomor 630 ayat sada Uhud papungon pelian. Tuhan
kita. Ale debata amanami na di banua kicang, hodo harorowani saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilehon mitu kami, pelenami tuho, sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami peleanon, patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buaima rohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua kicang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sai saut ma lomoni roham di banua tongaon, songon na di banua kicang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa na dongan nami mardosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, disodakan Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasaur honma damen ma tutondim.